Дзӕуджыхъӕуы 34-ӕм скъолайы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ныр ӕнцондӕр уыдзӕн дӕсныйад равзарын. Баситы Марат рацыд ӕркаст «Лидеры России» финалмӕ, бацӕттӕ кодта сывӕллӕттӕн гом урок. Дӕсныйад раст куыд равзарын хъӕуы, уый тыххӕй сын радзырдта, цӕмӕй фӕсивӕдӕн фидӕны сӕ куыст ӕрмӕст пайда ма хӕсса, фӕлӕ ма ӕхцондзинад дӕр. Сывӕллӕттӕ мадзалы архайдтой цымыдисӕй, ӕппӕт фарстатӕн лӕвӕрдтой дзуӕппытӕ. Уыимӕ ма базыдтой критикон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ эмоционалон интеллекты сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнад «Знание» сарӕзта урок «Моя родная школа» ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Много стереотипов, есть много ложных мыслей, которые могут им мешать правильно выбрать профессию. То есть не надо гнаться, с одной стороны, за модой, потому что выбор профессии – это предопределяет будущее, и в то же время, если вы выбрали даже профессию, вам в любом случае в наше время, в 21 веке, вам придется по ходу вашей деятельности неоднократно получать дополнительные новые знания.